Kampiyon TV, kampiyon sa kahanginan, edukasyon para sa kabataan. Malipayon nga adlaw mga bata. Kamusta rin kamo? Nahidlaw rin bala kamo mag-eskwela? Siguro, excited rin kamo nga may matunan sa atin eskwela, kinaraya sa telebisyon. Antes kita magpadayon, mapakilala anay ako kaninyo. Ako, si Teacher Weng, nga inspirado magtudlo kag magiya kaninyo sa aton leksyon sa MAPE Grade 1 Music Module 1 Lesson 1 nga may tigulo ang kinalain kang tunog sa kalinang. Pagkatapos kang aton leksyon, ginalauman kamo nga makilala ninyo ang kinalain kang tunog sa kalinang. Ano bala ang kinalain kang tunog sa kalinang? Ang inyo tagsa-tagsa nga sabat, ibutang lang anay ria sa inyo pinsar ukon ng nauna. Kay aton dya diskubrihin, samtang kita magapadayon. Gani, magpamati kamayad kanakan. Kag magpartisipar sa aton mga urubrahan. Ti, handa rin kamo? Abi mga bata, sangka matamis ngayon humanay dyan. Saka dya, may urubrahan kamo nga pagasabtan. Buksi ang inyong module sa testingi nga bahin. Basahan natin ang panugyan. Handa? Basa. Tira ka ang mga litrato. I-drawing ang bilog o circle kung ang laragway may tunog. I-drawing ang kwadrado o square kung ang laragway nagapakita kang kalinang. I-drawing ang sabat sa unahan kang kada numero. Ti, natapos niyo rin kasabat mga bata? Kay natapos rin ninyo kasabat, ikumpara rin ninyo ang inyo sabat ragya sa TV screen. Ti, may kinalain? Kung parehas, sa yudon, puro insakto ang imo sabat. Pero, kung may kinalain, sa yudon, may sabat ikaw nga hindi insakto. Pero, wara ti kaso, kay amo pa dya ang aton pagatunan karon. Gani, ginaliwan ko. Pamati kamo kanakan ha? Mga bata, gusto niyo ba lang mag-field trip? Sige, ma-field trip kita ka dya sa aton barangay. Pero, gamay lang gid ang aton oras. Gani, gamitin lang natin ang aton imahinasyon. Tawagan natin siya, lagaw tuon sa imahinasyon. Sundon lang ninyo kung ano ang akin ihambal. Handa rin bala ka mo? Una, piranga ang inyong mga mata. Dason, panumduma nga nagalagaw kita sa aton barangay. Ang una natin nga agtunan amo ang simbahan. Nagsulod, nagluhod,
kag malineng nga nagpangamuyo. Pagkatapos, nagdiretso kita sa Barangay Plaza. May nakita kita nga mga laki nga nagasipal kang basketball. Gulpi natin nabatian ang bagting halin sa eskwelahan. Ubos rin ang aton oras sa aton field trip. Gani, nagpanaw kita pabalik sa eskwelahan. Mukraaran ang inyong mga mata. Sa aton ginagtunan, diin bala kato ang may nabatian kita nga tunog. Kag sa diin ang may kalinang. Pareho sa aton ginagtunan, sa kanta may tunog kag kalinang man. Sa tulad, maadto kita sa umpisahi nga bahin kang aton module. Makita natin dyan ang Darwa Kalaragway. Basahon natin ang panugyan. Handa, basa. Lantawa, kag tun-i ang Darwa Kalitrato sa A kag B. Bilugi ang mga letra nga may tunog kag X ang nagapakita kang kalinang. Ano sa banta ninyo ang letra nga dapat natin bilugan? Kag ano nga letra ang dapat natin ikisan? Amo siya ang sabat. Insakto man ang sabat nyo, mga bata? Baw ka nami, gid, kung insakto ang inyo sabat. Madiretso kita sa usisaang parte kang aton module. Lantawaliwan ang Darwa Kalaragway. Diin nga laragway sa una nga numero ang nagatugro kang tunog. Ang sabat, diin nga laragway ang nagapakita kang kalinang. Ang aton sabat, para sa ikatlo kag ikaapat nga numero, lantawon liwan ang Darwa Kalaragway. Ano ang kinalain nanda nga darwa? Sabtan ninyo dya, paagi sa pagsulat, kang may tunog, ukon, malinang, sa blanko, sa idalom, kang kada numero. Di, nasabtan nyo rin? Lantawon natin ang insakto nga sabat. Pareho man bala kadya ang inyo sabat? May mga bagay nga nagatugro kang tunog ukon kalinang. Amo man dya sa kanta ukon musika. Ang pulso kang kanta may tunog kag kalinang. Ang tunog lain sa kalinang, pero nagaimaw sanda para mangin manami kag kawirili pamatian. Ti, naintindihan nyo rin? Kung ano ang kinalain kang tunog sa kalinang? Kag kung ano ang mahimo nandas sa kanta? Mapadayon kita sa palambuon nga bahin kang aton module. May mga urubrahon kamo nga inyo pagasabtan. Umpisahan natin sa una nga urubrahon. Dengan natin nga basahon ang panugyan. Handa, basa. Koloran kang pula ang laragway nga nagatugro kang tunog. Kag X kung wara ti tunog. Nabuol ninyo ang dapat nga himuon, mga bata? Handa, umpisa.
natapos rin ninyo kasabat, oras rin nga chikan natin ang inyo obra. Lantawa, kag ikumparawan ninyo ang inyo sabat. Pareho man ba lang inyo sabat sa TV screen? Makita natin dyan nga ang may kolor nga pula, amo ang kay amo dya ang mga bagay nga makatugro kang tunog. Kag ekista na kunwara ti tunog. Kay dya nga mga laragway, wara pagtugro kang tunog kundi kalinang. Ti, puro insakto bala ang inyo sabat? Kun huud, baw ka namin gid kaninyo. Pero kung may sala ka mo, bawi lang sa sunod natin ng mga orubrahan. Ang masunod ninyo nga sabtan, amo ang orubrahan 2 sa inyong module. Nakita ninyo dyan nga may mga laragway nga nagatugro kang tunog, kag kalinang. Basahan natin ang panugyan. Handa, basa. Bilugan ang may tunog, kag linyahan sa idalom ang nagapakita kang kalinang. Liwanon natin. Handa, basa. Bilugan ang may tunog, kag linyahan sa idalom ang nagapakita kang kalinang. Naintindihan ninyo kung ano ang inyong himuon? Gani, handa, umpisa. Sigurado nga tapos rin kamo sa pagsabat. Lantawon natin kung insakto ang inyo mga sabat. Ang una nga laragway, amo ang kandila. Diya, wara pagtugro kang tunog. Gani, ang aton sabat, amo ang masunod, saging. Nagatugro kang tunog o kunwara. Insakto ka mo mga bata. Ang aton sabat. Sunod, amo ang buyog. Sa banta ninyo, ano ang husto nga sabat? Siyempre, amo dya. Ano gani ang tunog kang buyog? Kag ang urihi nga laragway, amo ang pispis. Ano tanaga ni ang hunikang pispis? Baw! Kasagad gid ka ninyo! Kagang aton sabat. Ti, puro bala insakto ang inyong sabat? Amo nga, ginaganahan man ako nga magtudlo ka ninyo. Maagto kita sa orubrahan 3. Basahan natin ang panugyan. Agad, madasig ka mo sa pagsabat. Mag-drawing kang mga bagay na nagatugro kang tunog sa sulod kang tagipusoon. Sang kabagay lang sa kada tagipusoon. Kag sa kahon, mag-drawing man kang mga bagay nga nagapakita kang kalinang. Sang kabagay man sa kada kahon. Liwanan ko, mag-drawing kang mga bagay nga nagatugro kang tunog sa sulod kang tagipusoon. Sang kabagay lang sa kada tagipusoon. Kag sa kahon, mag-drawing man kang mga bagay nga nagapakita kang kalinang. Sang kabagay man sa kada kahon. Umpisahiran ang inyo obra. Pwede ninyo ipakita ang inyo sabat
Sa kun kay sino nga pwede makabulig kaninyo parehas kay nanay, tatay, manang, manong, kagiba pa. Kung nahimo ninyo siya, hindi magkalipat nga magpasalamat sa nagbulig kaninyo. Kunwara gid, ang imo maestra ang ma-check ka dya kung mabalik ang module sa eskwelahan. Di mga bata, nakamaan rin bala kamo kung ano ang tunog kag kalinang? Kung ano ang kinalain nanda nga darwa? Kag ano ang mahimo nanda ka dya sa kanta? Amo dya nga dapat ninyo panamduman. Sa musika, ang tunog kag kalinang lain sa sara kag sara. Pero ang kada isara may numero kang kumpas. Nagaimaw ang tunog kag kalinang para ang kanta mangin manami kag nagasanto sa pamatinan. Abi, basahin natin. Sa musika, ang tunog kag kalinang lain sa sara kag sara. Pero ang kada isara may numero kang kumpas. Nagaimaw ang tunog kag kalinang para ang kanta mangin manami kag nagasanto sa pamatinan. Mga palangga, madrawing kita ka dyan. Sa obrahang parte kang inyong module. Basahin natin ang panubyan. Handa, basa. I-drawing ang heart kung may tunog kag triangle kung wara. Kung ready rin kamo, umpisahin ninyo sa pag-drawing. Handa, umpisa. Tapos rin kamo sa pag-drawing? Abi, matindag anay kita kag mag-shake kang aton alima sa ibabaw. Isipan natin siya ka 16 counts. Lantaw kamo anay kanakan ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Liwanan ko, pero denganan ninyo ako. Ready? Go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Magbalik rin sa pagpungko. Sabtan natin ang inyo ginobra. Sa una nga numero, ang sabat, heart. Sa ikarwa nga numero, ang sabat, triangle. Sa ikatlo, amo ang heart. Sa ikaapat, ang insakto nga sabat, amo ang triangle. Kag ang sabat, sa urihi nga numero, amo ang heart. Kamusta ang inyo score? Sigurado, haros tanan kaninyo nakabuol kang mataas na score. Hindi bala? Sa tulad, lantawan natin kung naintindihan gid ninyo ang aton leksyon. Sabtan ninyo ang himuang parte sa inyong module. Basahin natin ang panugyan. Handa, basa. I-drawing ang square sa mga laragway nga may tunog kag circle kung ang laragway may kalinang. Ibutang ang sabat sa unahan kang kada numero.
oras rin sa pagsabat ka inyong test. Sa una nga numero, ang laragway amo ang tambol o kon drum. Gani ang sabat? Square. Sa ikarwa nga numero, relog. Kag ang sabat? Square. Sa ikatlo, libro. Gani ang aton sabat? Circle. Sa ikaapat, kandila. Gani ang sabat? Circle. Kag sa ikalima, triangle. Ang sabat? Square. Ti, kumusta? Puro bala insakto ang inyong mga sabat? O kun may salaman? Tugruan natin ang atin kaugalingan kang sangka Bongga Club para sa inyo paghimurat nga mahimo ang atin urubrahan. Handa? Umpisa! 1, 2, 3, 4, 5 1, 2, 3, 4, 5 Bongga! Mga bata, gusto ba na ninyo makita si ma'am nga nagasahot o kun mabatian nga nagakanta? Para madugangan pagid ang inyong kaaram parte sa ating leksyon, maagto kita sa dugangi nga parte kang ating module. Lantawan ninyo ang kanta samtang nagaobserbarar kanakel nagakanta. Kay pagkatapos kariya, may urobrahan kamo nga dapat sabtan. Sa diin nga parte kang kanta ang may tunog. Sa diin tana ang may kalineng. Kagrigyan na tapos ang aton leksyon sa MAPE Music 1. Sangka mabinungahan raman ang adlaw nga dya para kanaton mga bata. Nalipay gid ako kay nangin masadya ang aton leksyon kag may bag-o kita nga natun-an. Kay sa MAPE, happy kag healthy ang family. Para malantaw liwat ang dya nga episode, bisitaha ang YouTube channel kang Antique LRM section. Ako Jaliwan, si Teacher Weng, nga nagabilin kaninyo. Edukasyon, tauan kang importansya. Agad, ang handom kang batang antikenyo maagam. Kag sa gihapon, amudya ang ating programa, Eskwela Kinaraya. Hasta sa sunod! Kampiyon TV, kampiyon sa kahanginan, edukasyon para sa kabataan.